akasaye kuvalwa mini kuba ubusuku abuyi kubakho khona. Elilizwi lenkosi. Mzi wozizi nochezi inqanawe okanye umkhombe xa usedukisini kungona akhuseleke kakumbi xa esedukisini, kodwa umkhombe awakhelwanga uhlala edokisini. Umkhombe udalelwe unqumla maza alwatyuzayo asuke kweli lizwe aye kwelinye ilizwe. Abantu abakhe basebenza emadokisini bayayazi into yoba lisiko loba xa inqanawe phume edokisini kukho dokolwana abancinci abamkhaphayo, kodwa odokolwana abafiki apho iyakhona inqanawe. Kufikile ixesha lokuba njengodokolwana abebekhapha le family yakwaQoyi sijike, ngoba ukuzila ngokufa luhamba lomuntu isiqu. Uhamba yedwa isithukuthezi engakhatshwa mntu. Ngoku kufanele into yoba sijike thina bantwana bahle. Isitshilelo sikaJohani kumbhali kuJohani unyana kaZebedi, omnye kwabantakwazo abantwana bakaZebedi abaza kuYesu, yena noYakobi. Mfundisi, sicela into oyawusenzela yona okoba sihlale ngasekunene nasekhohlo ebukumkanini bakho. Kwathi uYesu, aniyazi into enicelayo, ngoba uba ilumkela into oyicelayo. Ngoba xa ucela imvula yiba ready uqobisana nodaka. Xa ucela imvula yiba ready uqobisana nesikhukhula. Bantwana bahle, abantu basemthatha nabasegquwa bakangqinela. Wathi uYesu, aniyazi into enicelayo. Ninako na ukusela kwindebe endawusela mna. Nawubhaptinga kwaso nizawubhaptizwa kwabhaptiswayo. Kwathi kwaba kululu thetha kunokwenza. Bathi sinako. Hey, bantwana bakhe, sivasali umbiko ngoLuka uthi kwincwadi yezenzo yesumi lesibini uthi lo mbhali kekaloku ukumkani uHerode wabasa izandle abanye babapostile, wambamba uYakobi umzalwa kaYobi, wambulala ngekrele. Ngoba into ayithathileyo uYesu iyenzeka, ilizwi lakhe alibuyi lilambatha. Ninako ukwisela indebe. Xa ndizawujika ndikhathazwa yile ndawo jasi. Athi lo mbhali wathi uHerode wakubona into yoba bakholisiwe amayuda. Kukho abantu abanobela ukwenza intlonti. Uthi bambamba noPetros. Abantu
amakhwenkwe anenhlonti. Ithi imali athi amakhwenkwe edlala dlamini emanasiyolisa ngokucima amasele. Athi kwamasele athi lento njengibikudlala kuni kukufa kuthi ngoba abantu abakhohlakeleyo bayathanda ufeketha ngenhlungu zabanye abantu. Lento uyenzayo kukufa kuthi batsho bantwana bahle. Umuntu ogqibela ke kulonto kulamaqongqole abingelwa ngenxa kaYesu Kristu kumpostile uYohane kule Patmos kwesiqithi sePatmos phambi kwesikhohlasi ekuthiwa uFlavius Domitian wamthatha ngoba kukho abantu abathi xa babekwa esihlalweni bafuna unqolwa. uDomitian wafuna usenza inkosi wala uJohane wathi makube kule ngoba kupholiwe akukho namnye igama ekumele basisindiswe ngalo phansi komhlaba naphansi kwelanga. Ingelilo igama lamagama, igama linamandla, igama likaYesu Kristu. Bantwana bahle, kumkani kakumkani kwajoba uThixo unesimanga. Uthixo namandla unesimanga wamnikela kwisandla sothaba. Bantwana bahle, ungakhawulezi ungcame uthi thaba lakho uthaba lakho lunamandla ngoba abangasoze benamandla unganikelwanga kuThixo esandleni sakhe. Bantwana bahle, animazi uYobi noba naye uSathana ukuzamzuze wacela ipermission kuThixo. Umbiyele uYobi andikwazi umbamba. Xa ithaba lakho lubhaqile yazi into yokuba ulinikela nguThixo. Wamnika uThixo. Sisimanga lo Thixo wethu, sisimanga lo Thixo. Xa izakubonisa ubuqeleqele bakhe ukunikela kwisandla sothaba, uzawunika uthaba. Uthi wamthatha Sali wamfaka efatshini enesikhongwane wamqiyenga eliweni. Yaqangeleka ifatshi, yaqangeleka. Wafika ezantsi, wafika amahlo etshumkile. Wathi lo Thixo wethu, wathi phala izinto esibonileyo. Mna ndikufa, ndikuhameka, ndikuwaqala, ndikubhala. Ugqibele. Bantwana bathi wasibhala esi sinto engenabona into. Bantwana bahle, mama kasodwa sinoThixo njalo. Oqala xa izakubonisa ubuqheleqhele aqala ukugqirisa entlungwini. Bantwana bahle, akuquthe uzodwa. Ndithandile nibithetha lo mfana obelapha esithi the best is yet to come apha. Ngokufaka zodwa awuzuma lo mzi. Ithi inkosi manditsho khona zawuma ngoba sitsho suba siyakholwa into yoba ububi kugqibela uThixo. Siyayazi loo nto. Kuyasongwa ke apha, kuyasongwa. Chapter 21 chapter 22 kuyasongwa ngoba xa ujonga iGenesis nesitshilelo zikhona izinto ozibona abasiyafana. Bantwana bahle, ngoba kuGenesis kudalwa umhlaba nolwandle, kodwa kwisitshilelo lizulu elitha nomsa nomlwandle alukho. Bantwana bahle, kwiGenesis kulapho uSathana wayefuna usicutha kuthi, kodwa yalungiswa
lizulu kwigadi yaseGetsemane. Bantwana bahle, ibali lamaKristu libali lasegadini tugadini. Bantwana bahle, aqala emyezweni yawugqibela bantwana bahle kuYesu laseParadesi apho sawuthweswa imiqhele. Aba bantu athi umbhali banoyolo abafi abafela enkosini ebekela kuthi umoya baphumle ekubuleleni kwabo. Bantwana bahle, utsho lo mbhali uzoba isimo senhlalo sezulu elitsha. Uthi lo mhlaba ndabona izulu elitsha kuba umhlaba uyagqitha. Izinto ziyenzeka ngoba sikumhlaba ogqithayo. Izinto zalapha azikho permanent ngoba sikumhlaba ogqithayo. Izinto zalapha sithi sesijongile ziphelele ngoba zizinto zomhlaba on expiry date. Zonke into siyaphela. Mandichithe ngathi elilizwe ayilolizwe lokuhlangana, lilizwe lokuhlukana ngoba ilizwe lokuhlangana liye lilizayo. Mandigqibela ngelithi ukuhlangana sele kwakhona sekuhleliwe ngaphambili. I-reunion sezambona uZonke engenamzimba unakalayo. Ngokuba kukho iziqu ezisemhlabeni kuneziqu ezisemazulwini. Uthi kayike mbhali uyabona ingxaki into yolityaziswa into zexeshana kumhlaba wexeshana. The best is yet to come. Xa uva pha bangisali pha ku-10 kuyazotywa kuzotywa ubuhle boqhaqhube bobuqaqalu beJerusalem. Into akayijonga ungathi xa ufunda pha uqonda bathini kusazaba mnandi. Kusazaba mnandi, kusazaba mnandi. Kusazaba mnandi, kusazaba mnandi. Kusazaba mnandi kungekho kufa nantlungu ngoba izinto zokuqala zigqithile. Bantwana bahle, uthi ke lo mbhalo kayidescribe le ndawo uthi akusayi kubakho ubusuku emini. Siphila kwilizwe kuvalwa amasango. Siphila kwilizwe kukho abantu abakhuthalayo uvala kodwa xa kufuneka babavulile baba nemikhinqi. Hayi bethuna animbonanga lo government wethu into unemikhinqi akufuna kuvuliwe kodwa bayakhawuleza uvala. Bathi abantu abasha xa befuna ukulala bathi sanusivalela siyafuna uphiliso of life ngoba urhamente wethu uyavala. Akwenda ingxaki yokufuna isoft life. Ingxaki yakho ufuka isoft life kumzi ogqithayo, kwilizwe eligqithayo. Isoft life yile izayo. Ndabona izulu elitsha ngoba ikhaya izulu elitsha ngoba lo mhlaba ugqithile. Uthi akukho busuku. Tyhini libele ndawo ithi kuzo zonke into ezidescribe apha uthi tyhini there is an omission. Utsho uThixo into angayinikanga yona sozibhodarisa ngayo ngoba uThixo akasosidenge. Thixo ayingomntu so ulilela into angakhange kunike yona uThixo ngoba mhlawumbi uThixo kaseyinikile izinto ngokungakhonzi nokukhonza ngoba wathi uYehova xa besusa wathi xa lifika kwelo lizwe hlaze nithi nhlala hlutha nalima lo mhlaba nafumana idiliya isuka iphakama inhliziyo ngoba abantu abahluthayo bayamphakama baphakamela uThixo. Uthi ke
uthi ibambe le ndawo ibambeni bonke umuntu lapho khonzayo uthi andibonanga tempile kuwo uthi khanga ndibone iwisile khanga ndibone False Bay uthi khanga ndibone 5 mission uthi khanga ndibone SDA uthi why uthi inkosi uThixo uSomandla nayo imvana itempile yawo siyafuduka kwelilizwe apho uThixo afumaneke etempileni siya kwilizwe apho uThixo uyakuba itempile haleluya bayibonga imvana uyayibona hey ungaqini kakhulu ngawuthanda icawe yakho ayikho itempile kwelilizwe sikuyo banayo labafi abafele enkosini ayabafele wesile ayabafile abafele SDA apho sikakuyo akho tempile inkosi ingokwayo itempile uthi bethuna asusubane wari yokukhanyiselwa uEskom we-load shedding ngoba inkosi iyakusikhanyisela ngokhanyiso olungacimiyo haleluya mayibonga imfana siyacima elikhanya elikhandlela siyakhanyisa siyacima egameni le-Methodist Church of Southern Africa False Bay Southern Africa False Bay 128 ngakunye nilibolekiweyo uNtsumba uLouis Williams ngalomzekelo siyavakalisa into yokuba igama likaZodwa Qoyi siyasicima kwincwadi zalapha sinathemba lokuba ikhona incwadi kaThixo enamaphepha amhlophe engabhalwanga nge-ink hey bantwana bahle esithemba into yoba ubhaliwe pha kuye egameni loYise noNyana noMoya Oyingcwele amen.